Hola, ¿cómo están? Espero que estén bien, bastante bien. Yo soy Cipriano Rudy y hoy te presentamos el idioma quechua en cada país. Primera parte. El idioma quechua en Venezuela. Kushu Pachamankata. 5 años. El idioma quechua en Colombia. El idioma quechua en Ecuador. Imanallata kanki, ya que imashutita kanki. Ñukaka harimi kani. Ñuka. Ñukaka. Ñuka. El idioma quechua en Perú. Kunanunchik yachaqayrusun imaynatan allinta makinchista maqchikunanchispaq. Ñawinchaypuni qillqa mayt'ukunata allin runa kanaykipaq. El idioma quechua en Brasil. Imanolatan kayanki noqapa sutiyqa Arukok Rafi. Allin p'unchay kachun. Allin p'unchay. El idioma quechua en Guyana. Chaymi turpaypipas kaq riki na. Albazuchis Victoriawan kaq riki. Kunan hamuq riki año nuevopaq. El idioma quechua en Suriname. Riqsisunki papanchis wawayma kayqa nispa akllasunki mana ñup'usunkichu qampas churayukun sutiykita churaykunki papanchis Jehová pap. El idioma quechua en Bolivia. Imaynalla runamasis, kay videopi parlarisunchis coronavirus manta. Seguramente tukuy tapukunchis. Imata kay coronavirus ri? Imata ruwan? El idioma quechua en Paraguay. Imaynalla kachkankichik, llaqta masikuna. Sunquymanta rimakuchkayki kunan punchaw. El idioma quechua en Uruguay. Ñawpaqta makisninchikta huq'uchakuna yakuwan. Chantaqa Himalaya jabonllawanpis sumaqta jabonakuna makisninchikta. Makipura tinkunachiytawan. El idioma quechua en Argentina. Garwa mana cruzan kaytachi. Ancha saqra kashan, Ancha saqra kashkan. Uklisima. Solamente. Kumita mana mikun. El idioma quechua en Chile. Quechua tarimay significa habla el quechua. Ama penjakuychu, no tengas vergüenza. Ama tu quechua. Kuyay. Kay. Gracias por ver este video. Si te gustó el video, no olvides de suscribirte y activar la campanita de notificaciones para que te llegue la segunda parte del idioma quechua en cada país. Nos vemos en el siguiente video, que será la segunda parte.